Watukufu wandzani ikao ngamdungao ye matangazo yahe le daula Tropic FM, mdjihundrao pvondze na hunu ndani. Usiku wa leo inu ye association ya Singani ikao nge remeteo ani zombo hosoni mwa wo mdji wa Singani, hama moto ikao zinu za hupvehe madjaya harumwa wo mdji, groupe za mendje yahe owatsimbi, awenge association inu watsaha usiku wa leo inu le daho la Tropic FM lidje pvanu, lidje lishuhudie, waremete wo mdji, e mavuna ikao ndo yawo wayahundra harumwa itwarabu ikao ndo wayirema. Apvo ndo huomba Mwenyezi Mungu ka ngamdhwani ka harumwa muda mshashi pvanu ngamdjo huona ye haiba o mtsanganyiho ho mdjini Singani, hosoni mwa ye association ya ho mdji wa Singani, mashababi ikao ngwandjiao wadje waremete wo mdji ezombo zahao za utsimba, rangu moteur, wo moto, zinu pia za nyumeni, wazi hunu ikao wafanyao carnaval ya uonesa. Apvo nge watukufu mdungao ye matangazo yahe le daho la Tropic FM, yapvo ntosa na salamu ndo zahanyu, ho utukufu wahanyu. Ngamwambiani ukaya muda mshashi pvanu, wo mdji wa Singani ngodjo hunikiwa wala groupe mendje, groupe ye mendje, eka ngapvo yafaruliwa masihu, ili wadje wamdzihe na weu. O moto unu, unu moto wa nyumeni wa uhula ha millions de millions. Harumwa e mahafali ikao ndo wayafanya juzi. Apvo ika wadjibu, mahafali yanu ngapvirao ha Mustaswar ho mdjini Singani, pvanu shindoni sha Mwali. Apvo wadzadze, wazee, wontsi pia, wakantsi, ngwalindao waone taka ikao ndo yahulwa ne association ikao ya ma jeunes de Singani, ili hauonesa maarifa, ili hauonesa mahala ikao ndo wapvauso, wamba e Singani leo isa iwaswili daraja ya hukaya kapvatsi mtezo. Wanu wanazidjana, waume washe, yo nde taka. O moto usango rohao ambe shesha ngodjo hudja. Pvanu, yanu mapano ya mendje. Ila groupe ya uoneha ho mazamoni. Zila zombo za hupveya harumwa mdji. O moto ula wa uhulu. Wa hisa wa ta ndrongo dziani za huonesa o raha. Bo, tsinanza urongozi wala wambe kana nini ngendo direct. Ambia wao, ngendo direct pvanu nafanye bêtise. Wasa. Rongoza wala, ngendo direct, rongoza wala. Objectif. Apvo watukufu wandzani. Mwana Maseda, ikao ngudjo Paris. Ngaridjuao ukaya mwananyasi Sedali, ikao ngudjo hunu Paris. Na utsaha urisaidie ba Tropic FM ye portable yo ndzima ipasuha. Apvo ngaridjo huonesa mana nyi ndo wenyi Tropic FM. Eka hundru mndru yo udjo ihula portable ya gamme, ikao ya hadju, ili udje uriveshe. Sedali Mohamed Said Ali, apvo sa rurongoza, ngodjo rifanyila signe, ngariwonesa uka portable yahatru ipasuha juzi wo lapitali, apvo mbaiza image ikao ngazipvirao mbapvi au dziro. Yapvo eka huishia message iyo, nawe miongoni mwa wandru ikao ladhimu riwaonese, hosoni mwa le daho la Tropic FM, ukaya yanu maendeleo ya mdji. Yanu maendeleo ya mdji, ngamwona wo moto uwo. Wo moto wahulwa nyumeni. Unu ngodjo ndo renge madjaya, wenda welatsa. Yapvo ngwalindao moto eza saya. Yapvo watukufu, abese muda mshashi pvanu, ngaridjo humonesani e barnamaji yahatru ngamwonao, ka wanu ndo wadzadze watukufu wako shuhulihanyiha ne association inu, wahimi Madame Sandi, ikao e makati ndanu wayo, ngari onao e haiba, no utukufu, no ukweli, ukaya owanazidjana wanu kwadjalatsa wakati. Kwadjalatsa wakati, sha ye ntsaka inu waibaliya huzona. Wananyasi wa site Habari za Komori. Wananyasi wa site Habari za Komori. Ngari mtukuzaoni mrenge mahafali yanu, hau yatekeleza uka inu nde association ya Singani, haya mbu, wanazidjana, waume washe, wafanya ntsabuho zahao, mfumo rakanuo, wabaliya matsaka, wabaliya matsaka tsanu, wayahulu, wahundru plus de 10 000 euros, 10 000 euros, wazihundru, ngwaremeteo mdji, zombo, magari, omoto uwo wa upvehe madjaya, mendje, grupu za upveho mazamoni, e udjo faruliwa masihu, ili ya laziwa na wewe. Apvenge pvawo o mdji wa Singani, no wazee, ni mashababi, wahimi, ngwapvesheleao marahaba, ngwaremeteo, ani kimanga, ngwanikiwao umurwa. Mera wahe le djera la Hambu ya Djuma Panga, nge shahidi, ngu zishuhudio tsaka ikao ndo yafanyiwa pvanu ne mashababi ya Singani. Kapvatsi za upvapvatsa, ezo mbona zibulwa, ili wanadamu waone, haukaya, opvahanu rizamba opvanu hapvaha inu, mzaha kautsi o ubishi uroha. Yapvo ndo omba Mwenyezi Mungu ke association inu, ikena picha, ionese ndrongoo zindji na za saya, idjo udunga emidji ya saya. Watukufu, mdungao ye barnamaji yahe le daula Tropic FM, mdjungao Paris, Lyon, Marseille, Maore, La Réunion, diaspora ya Singani, haini mwana Msingani Mkomori, mbe hali iliyo Singani, wahisa wataka mbwa mbodzi yapvo ika wadjibu watru, rinambieni ukaya zelera ndezinu izo. Ila mendje tseyi. Awo, izo mendje, ngapvo mapano. E mapano tsayanu. E benisa irengwa. Sha rika handza wala warohe mbapvi riangalie madzishi. Apvo, e shuhuli. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ويفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi wababa hatru wa Singani, kwezi wadzadze hatru wa Singani, kwezi mashababi wa Singani. Wala mrirumu. Rendo urumwani, apvo lazima rimredjeyi wandru mwarumu. Omdji hatru nu kwezi. Ilazimu uredjeze sura ya ikao wakanuo, ehale watrende wakana uruma na unshu wa homdji wa Singani. Apvo nge si wana hanyu, ikao ririthi, rikubali ka zala Singani, rikubali ka si wa Singani. Leo yinu, baanda mrirumu, lazimu rimredjeri mwambeni mavuna rahundra. Apvo nge mavuna rahundra. Rihundru mapesa atso mashashi. Ikao ngamuamini ko wandru watrende pvanu. Wafanya ezi activités zinu, ngamuamini kwadjahundre mapesa rayahundra, apvo relewa ukaya, mdjo kasi wana hanyu, rwalo hunu, rwalo pvondze, apvo ngeyo lazimu rimredjeri mwambeni ukaya, leo yinu, emavuna ndayanu, ne mana rawaswili pvanu, ndapvo renda igoti, emana rawaswili pvanu, ndapvo rakubali, radjusa pvadzima, rahantsi pvadzima, na huomba Mnyezi Mungu ikao ze ndrongoo zikao na uparuziya pvanu. She omdji watru lazimu unawiri. Omdji watru lazimu uredjeshe ushahao. Na iyo kaidja bakia mndru mdzima, emilango ngiyo. Haini mwana Msingani halalan twayiban. Yari yadje pvanu, yasaidiye, isho djo ushinda, haka ngudjo usosoni mwa Mungu, omdji ngodjo usiwaye. Apvo nge, ridja, rilo mavunani ridja. Ridja na gari, uke asili omkontsi wahatru unu, hurahatso mdji, Ridja na gari. Ne zifaa zahazo, mzionao. Karidja diwaza kasi ziumbe. Haka ngasi leo, maudu ngaridjo henda djo watrende warilindao. Apvo nge apvo, karidjo diwaza, ho kwelini, ridja na moteur wadunga ne zifaa zahazo, eka maudu, fundi Hasani, Mnyezi Mungu hamtamani, wakati uwo eka hale eka karibu, izo kwa Mnyezi Mungu. Sha, wakati eka udja wakati dja juzi, karino kantsi rido, pvapvaya, kapvanga ndo imba mwa mwenje, o mwenje ngotsaunga. Ridja na mwenje tsa inu ikao, ngiyo mengo miraru. Nde mwenje kayitsi sana inu neye sura ndizo wizo, hasha, eze swarafa zaho mwenje, wo hudjizima. Ngotasi, hudjipatsa, e masihu. Ngiyo mengo miraru. Ridja na zombo mzionao pvanu. Izo rikao mparani, nyi wasingani mlo pvanu, na mlo pvondze, mshuhudiao ze ndrongoo zinu, mke mazahidi. Ukaya singani kena udjua hukaya, huyenshi, ha mhono mdzima. Uka mhono mdzima kaureme kotsi. Sha ndo kanga nyi mlo pvondze, makamziani. Emana mlo pvondze ndasi, si makapvapvo, emana mlo pvanu ndanyi, inge karidja karenda igoti pvadzima karidjo wasili pvanu. Ngamrengo shwabaha shinu. Nipveshere marahaba, wanama, wanashe hangu, mi nwe mdzadze ulozo pvanu, lazima nimvumbuwe pvanu. Ngamumshukuriyo, na Mnyezi Mungu amdjaaliye, ya ze jitihadi zahahe mwanamshe hatru, Fatima Said Bwana. Ikao, kadjasaza, ra nvuu, ra mali, ra wakati, na ngamdjuwa wakati rilo nuwo, uka ketsi nyangu, ngena mdru mdru hazi, na wana shahara ze ndrongoo izo, hambe singani kena thamani. Rimi pvanu, rimpvesheni marahaba. Twate tatwa singani, tatwa singani. Eze mali mwazitowa, tsa zinu. Rimi pvanu ripveshe marahaba, wananyasi, wazee wahatru, wanashe hatru, walo Manga, walo Maore, walo La Réunion, walo Farantsa. Ngarombo Mnyezi Mungu kazina uziya pvanu. Ngarombo kazi ndrongoo zinu, ridje rihundre wandru wazirenge, karilemewa, she singani kena uparo djo kana kudi. Ye singani yatrende wakati wala, wase twahiri nge ladhimu iredjeye makamu yahayo. Na izo kwezi, izo tsi ndasi basha zanyi nge ladhimu ndrengeze jukumu, amrengo shwabaha shinu, nitsahe, risaidiwa, hako mdjini watru sontsi piya, ra mbaba, ra mdzadze, ra mwana. Wo mdji ridjo tsaha mrisaidiye kwezi. Ngaripveo madjaya, ngarihansi uzindru pvala za utre madjaya. Apvo nge ridjo tsaha haina mdru udjo fanya ndrongoo itso ndizo he madjaya yanu, mumrenge hukuma. Ye mwenje yinu ba ngapvo yasa yahibwa mwe yatrende. Ngarimwontsi mazahidi eka ridjo mparisa, ngaridjo mpvesha nyapvo hukuma nganyiniyo. Nyi mdjo uritriya nvuu, sha mdjo kabasha kamdja triya nvuu karina urishe dingoni. On continue le combat, awe. Ngadjo konteze ndrongoo zinu hata usiku Mnyezi Mungu yadjo ridjaaliya, yadjipvarenge. Haizo ntsuka mle, sha umpvesheni marahaba, marahaba, na ushereza tsena. Ngasina shemedji watru, lazima zenu, zinu ndjema. Ngasina shemedji watru, yalule mwanamshe hatru. Fatima wa Ibrahim, wa Musa Ibrahima. Ikao pvaye hadjo handza sha yaroha tsozi. Apvo nge harisaidiya. Na ina pvayi. Tsena hayandze mandzishi yanu. Hima bo fundi. Ili haina mdru yaelewe, yadjuwe. Kauha, kauha. Yadjuwe ukaya pvahe kadja saza, handza pvahe yake Msingani, ke Msingani. Ngwaruloleya, yetsi mdjeni, ye Msingani. Basi mdjenge. Ahu kaza yapvo, ngamumpvesheleni marahaba, na shukura ndjema, na zahatru, ukaya ngaro Mwenyezi Mungu doka pvadzima, ili omdji unu, riulekeze, riunike suraya, hayini mndru yakene fierté karwa pvondze. Eleze alahantsi waka ni Msingani, ba mndru Msingani mtukufu. Assalamu alaikum. Tsoshia hutuba ya ancien chef de village. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأبصار وضيائها. Tekil tsena iyo ikiri pvanu halisa, katsamba نور الأبصار. Yo ndrongoo ikao ikiri pvanu halisa. Kwezi mashababi, kwezi mashababa, kwezi wadzadze ze daraja zanyu nyontsi pia, kwezi wazee wa homdji wa Singani, eze daraja zanyu nyontsi pia, kwezi homdji wa Singani kamili, ngamrindredjeye ntosa mbepvoni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Riono ezandziwa harumwa le gari. Esha hatru, si wazee, karitsina mba ndrongoo, esha hatru, o wadzadze, karitsina mba ndrongoo itsoka yontsi. Lotsokao, ngarishukuriyao. Ndrongoo ikao, zontsi za handani harumwa mdji wa Singani, uzamba pvanu bo Hasani wa Ibrahima. Uka zinu ndrongoo, mwazirenga hama hadisi, ye baadhwi ya hanyu mziono, mwono zarendwa pvanu, no wakaya, o wazee, no wazee ikao, si génération ya pvili wa odju, apvo nge kwezi. Ngamwezo shahiri pvanu. Sha nyontsi pvanu mtsolipvesha kano ndzima. Ena rambe mashallahu. Ena rambe mashallahu. Siramba mashallahu. Apvo nge kwezi. Shama sha maendeleo. Sha huwana no ulemevu. Sha huwana no mkontsi. Sha huwana no mmono nkudi. Na ushafi. Apvo ntso sha tsirongoa ha lugha ya Kiswahili, na ushafi. Zontsi pia kambwa pvendze, ngariomba Mungu, eshama shinu, hawo mkontsi wa homdji unu, wahe mashababi ne mashababa, utsiredjei dingoni, aswilan, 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 opvanu mwadunga pvanu, mtsirentsi, mtsirentsi, mtsirentsi. Ndrongoo ndzima ngaritsahao. Si wazee wa homdji unu, ikao ri wa dhwamana ya homdji unu. Hauka pvanu rambe ukari pvanu lelo si ndo rilo wazee. Izo kweli wazee watru waka pvanu waka huruma, wendza uka ritsuwaona si ndo rilio. Ngaritsahao ndrongoo mbili, hau ndraru ni zindji, sha mdjo fasiri ndzima. E wazee wanu ngwatsahao ndrongoo hindri. Ngaritsahao utulivu wa homdji wa Singani. Insha Allah. Mtsideziwa mudziza, ba ngamdjo fuba izo mwala wamfanye. Mtsirudje mrudju, ba ilo kiyo izo mwala wamfanya, o izo magili mwaka uzifanya, ngazidjo ufuba. Namrenge nyi pvamba. Na ndo upvamba wa kihindi. Ndo upvamba wa hindi mutru harumwa mashisho hanyu. Namkaze magora. ya mzungu Mmarekani. Mndru alisise djau. Ho wakati adjoka ulima, ho wakati adjoka hupveya, ho wakati mdjoka hundra ze ndzia, heze ndrongoo zontsi pia, zontsi pia kwezi wazee warambia, rimshukuriani, insha Allahu Taala, ngamdjo uza wana, wanaume na wanawashe, wale mafa hanyu, wale mafa hatru, insha Allahu Taala, biidhnillahil karim, apvasa ngarudjo udunga, fundi Muhammad Dhanuni, insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wangazidja, hata idini amba eka mndru ngondo dahoni mndru rahindi, hodi. Hodi. Karibu. Hodi. Karibu. Hodi bo Wasingani. Karibu. Leo bo shababi wa Singani, pvanu ngamtimizi utarehi. Hau ngamunganya utarehi. Hauka ze ndrongoo mwazifanya usiku wa leo unu, pvanu ngamwandzihao etarehi yaho wakati wahanyu. Mrandzisha ukaya pvaka likoli pvanu, yakaziwa 1945. Yapvo etarehi iyo, ngapvo midji mihuu yahe Komori pvatsuka likoli. Yapvo ewo nisaka unu mdji wa tarehi. Mdja mkaza lopitali, baada maha mili yapvo, ikao ngapvo midji mihuu, pvatsuka ze ndrongoo izo. Aux années 60, 70, Singani mkahumiliki station ya mafura. Hapvaha ndo midji yambwa ungiyo mihuu, wendo na utsaha ze ndrongoo izo. Yapvo wakati wo pvaka udu harumwa intsi yapvo ngasi harumwa ukolo. Wakati wo zani 60. Sha ko Singani rika umiliki station ya mafura, ya gashi na essence harumwa mdji wa Singani. Emakati rilo nayo yanu, omdji wa Singani ngaumiliki utajiri kautsi harumwa midji. Na ndo uka ngamilikiu majumba mane ya uhamkata dipe harumwa entsi ya Komori kamili. Ze furu za dipe za Komori, Singani ngarimilikiu nne. Yapvo ngapvo midji pvo kukwa pvatsi hata. Yapvo nganyi matajiri. Izo lazimu mzishukuriye. Omdji wa Singani heze juhudi zahanyu bo mashababi. Neze juhudi zaho mdzadze Msingani, nele dandzi la mdzadze Msingani, ndo pvahanu rawasili, pvahanu rawasili pvanu leo. Ngandzo ze juhudi zinu zikazane. Ze juhudi zinu ziunganye. Ngandzo ze fikira zahatru zike hashiri. Wana makalima watiti ridongo huwaisha ze ntsu zinu. Za uka woyi mbaba he mdjeni, woyi mdzadze he mdjeni. Ye makalima yao, yo kadjibulwa no ushababi wa Singani. Yo urantsiwa no wenye makalima yao, ka makalima rahisi, ikao yo kadjoda shindwa ni ya huziha. Usikelekele. Ye mwana Msingani. Ye mwana Msingani ya ukangula ndo pvanu. Ye huwani ya wakati wa taabu, hahiminuo wakati wa kheri. Wone mwana Msingani. Ngamdjoka harumwa hambu winu. Harumwa midji mihuu ilio harumwa hambu wakati unu. Singani nguwaziwa mdji wa handani. Harumwa majumba, harumwa windji, Singani nguwaziwa. Idha izo tsi ndrongoo za leo. Eka leo bo mashababi wa Singani, ramlo pvondze, ramlo pvanu. Mfanye sacrifice ya zimali zinu. Leo, ngarisha uka maudu ngamdo mwatsamie pharmacie. Ye pharmacie iyo, yo tsi ya hanyu bo wa Singani. Yo yaho wanadamu wadjo udja wahule malalao. Pvanu zenu ngamzifanyao zinu kamtsuzifanya mdji wa Singani. Zinu ngamzifanyao ye Komori. Mtsidjudja maudu pvaro hamdru hana Mbadjini hapvira pvahule lalao. Mdjwamba ka inu pharmacie ya Singani. Intsi pharmacie ya Singani. Inu pharmacie ya Komori. Yo lapitali. Mrenge ze dhwamana tsena za lopitali. Ikao indri hailala harumwa makati. Sirikali hashindiha. Leo mdjuha ze ntsida mlo nizo. Mwamba ngamwiha marao. Mnyezi Mungu ngudjo msaidiani haku haku, nana lo wamanga no lo pvanu, wadjo hima watekeleze o msaada uwo. Sha ngamina ndrongoo nakandza nimwambieni zinu bo fundi Hasani, hukaya na mrendrazi, yahe shiwandza shahe likoli, bari le mwahubala wana honda lopitali, Hautronguhe mihono ushandzani hula. Ye shiwandza na shitwa Ikombe, wana hatru wasabu harumwa Ikombe, sawa na likoli zindji za kistaarabu zilio. Namlipe kotsi. Ngarombo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bwasani barnamaji yo mutsendziani. Inshallah. Hauka ye barnamaji yahe likoli iyo, iyo ngedjo upermettre tsena ye sport iredjeyi ho mdjini Singani. Inshallah. Watso ushinda sahula, wadjo wenda wafanye ze gymnastique wo magharibi, wo djoni la magharibi, ha mwanamshe, ha mwanamume, waredjeze santé yahawo. Hauka pvatsina swiha, karina ushinda ri avancer. Emana mwawaswili pvanu bwasani, no ushababi wa Singani, inu nde swiha mlo nayo, Mwenyezi Mungu amnikaniyo. Watsimbi ngarishukuriya bwasani. Hakika Mwenyezi Mungu nambarikini, baraka na tabu za utsimba masihu. Yapvo hapvatsanyi mrere ya moteri, mrere ya ze ampulu, mrere ya maguruweti, ze lapeli, ze rato piya, mitsumari tsiyo mrere ya. Ngarishukuriyao. Ngarishukuriyao mwenje unu. Na uka hakika kweli bo mashababi wo mwenje uhibwa mwindji. No wandru waka hibe mwenje inu, wantsi ndo wadzadze wala ndo maduhazi wandasi. Pvanu ngapvo mavala yalo ne mapano solaire yanu. Yawo yatsuka ukula hundziani hunu. Masihu nahidza. Nge lazimu tsena riredjeyi harumwa ze ndrongoo izo. Bo Hasani rikene sécurité, tsilo tsoka rirengele pvanu rikaza pvanu. Sha pvanu kene sécurité ya ushababi, ya uvirila ze ndrongoo zinu zisonda ni hawa. Kwezi mdzadze Msingani, mbaba Msingani, shababi Msingani. Amdhwani ukaya izo chef du village yatekeleza pvanu ziwaswili, na naze juhudi zanyu tsena ziwaswili. Mwenyezi Mungu namzidisheni, yambarikini, mdodjuwa ukaya mzaliwa pvanu, mramba ya harumwa le kafu linu, mleyi pvanu, mlala pvanu, msomiya pvanu, hayini pvanu mwendao ngambaliyao hindri, nde Singani. Idhan Singani naiwaliye, Singani naiwaliye, Singani naiwaliye, inshallah. قولوا قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. Monsieur le maire. Monsieur le maire. Monsieur le maire. Monsieur le maire. Ah, monsieur le maire. Ego djitukufu ikao ndo lahudhuria pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nani, nubishila marahaba wana ikao ndo wahundra ye furswa inu, ye fikira inu, ono yaheze dhwamana ikao ndo nilo nizo harumwa le bavu linu. Nimwambieni uka marahaba mendji. Haukaya ze ndrongoo zinu, zinu ilazimu keri zifanya. Haukaya ye rôle yaheze commune, yahe ma maire, ikao ndo walio le développement local. O développer mabavu yahatru. Lazima. Randzi urahafu, randzi unono, randzi msomo, randzi bundo lahe mabavu, izo pia ngaziredjeyiwo e ma maire neze commune. Na bahati ndjema, kaka, la utwamba zindrwadji, kapvatsina madhwamana ikao ze ndrongoo zinu ngwazirenga uho muonenia. Sha wahantsi wandru, ha fikira zindrwadji na ikao ndo wakanazo, sha kwatsurinika hata mba mwaye itsokao yontsi ya ufanya ze ndrongoo zinu, ya udévelopper mabavu yahatru. Zo nge lazimu rimwambieni, ili mdodjuwa, mtsidodjuzisa kaye pvanu meri ngufanyo, eza bari yatsofanya zinu, eza bari yatsofanya zinu. Kadjadundzwa na mba ndrongoo itsokao yontsi itso madzina bahi ya kawime. Mahalani mwandru wadjina madeli mzidjuwao, wao nde madhwamana wahe mabavu, wa hayina ndrongoo ikao ngazigizo harumwa le bavu. Hunu hatru tsi nde namna iyo. Wa imma si wasaya rende, hauka hayina uko uhara ndrongoo, ye uko tengweni. Rika udjuwa ukaya ngarenda urakenda sina wandru, ukao zitsindizo wafikiri, kwatsufikiri za kweli, sha rende, hahwandza riwonise makaulu mandru wadjina, ya hwamba, ya ukaya, tsi nde namna inu, apvo nge ngasi yapvo, sha ngarimwambia woni ukaya, ridjwandza rifanye ndrongoo zindji, sha karitsunikiwa ze fursa ikao nde za lazimu. Nimbesheleni marahaba, haukaya zinu pia, ze juhudi zinu zontsi pia, mdji wa Singani kamili, inu localité ndzima harumwa ze localité ntsanu ikao ndo nilo nizo harumwa le bavu, eka mrenge initiative zinu, unu mfano wa ndrongoo, tsidjo handza emidji yemindrwadji na yontsi pia, hayina wandru wafanye namna inu, hauka mpaka ndapvaha ze mentalité zahatru ngizo za ukaya, ye mna mdji wahangu sha raha, karitsina namna ya uka wandru wafikiri ukaya wandru uka wendji wafanya ndrongoo. Donc, apvo nge, ika ini mdji ukopeya, uka unu mdjini nde hedi, Singani, Singani si utrendea ndrongoo zindji. Donc, sha wo muhimu, tsi kwetso katrendea ze ndrongoo itswa pvili zifu, na mweshelea izo. Madame la juge, ikao nde mdzadze ulozo. Ngandzo ze ndrongoo zindji zikomo itswani hanyu, ka ndrongoo zindji zatrendeziwa hunu mdjini, no ripvirwa ni wendji. Apvo nge namkena ze ndrongoo izo itswani, ili ze ndrongoo zinu zidjire haku, haku, hata wahundre badala ya hanyu, ili ze ndrongoo zinu zende hule, insha Allah. Yao nde izo ntsohomwambiani leo, eza sa yapvo izo za hangu mimi no mdji wa Singani, yeyezi ya mdji ngiyo pvanu, wazee wa mdji ngiyo pvanu, shefu wa mdji nge pvanu, baishwa, swasa ngari ndo mdji wa pvesa raka officialisewa, ili yandjiye harumwa ze kawaida za kisharia, ngaridjo udunga ze ndrongoo zinu, hata omdji wa Singani ustehi, na hostehi ze ndrongoo zinu, ndo uvililiya ze ndrongoo zinu zontsi. Haina mndru yake mdivilizi wa hayo. Umwambieni tsena ukaya, wana wanu, initiative ya hawo wabahule ya madjaya. Apvo haina ngwaona fikira zindru wadjina, za msomo, za ununu, yo kheri. Sha ngandzawe mazamu ya loho mwa mdji wa Singani, ze nkudi zila warengwa hatwa. Haina mndru ona kura pvanu, karina udjuwa, wana wanu kwana udjuwa, wende wado limia mahura, baishwa yo mazamu, na pvala lile kura la fulani, yende ulo endro vilo pvala, no mwa ulo pvala, ne haina mba ndo ulo pvala itriya onkudi. Omdji wa Singani ketsu ladhimu uke namna inu uke hama hondze, hama de heli za hapvo. Ngandzo mrenge initiative, warengwa hatwa za ukaya, wana wanu wasaidilwa, na de mahura yanu, yalo mdjini hunu, wake urahafu wa hayo, ye mazamu yanu. Yekaya mndru, yekaya daho, zinrambao nde zeina, sha zizi yatike namna ila. Parce que kwana udjuwa hudo ndjiya harumwa mahura welima, sha ngwadjo upveya mondziani, sha harumwa mahura kwana udjuwa. Apvo nge namke radhi, ze ndrongoo izo kimdji, mrenge hatwa ya kimdji, na namdjo zidunga hata zifanyishihe, eka kazidjafanyishiha yo foti ya hanyu sha ngaridjo uzamba. Mdji wa hatru, unawirishihe, uke mrahafu, uke na ze twabia ndjema zontsi pia, insha Allah. Hama de heli zambwa pvanu, randzi wo msomo, randzi wo unono. Sport. Randzi ye sport, ngamwisho ndrongoo zindji ikao nganyinizo, namzidundze, namzidunge, ngasi ho dingoni mwanyu, ngaridjo msaidiani, he namna ridjo shinda, insha Allah, ili omdji wa hatru utukuhe, uke hama de midji mitukufu, ikao wowo ngwarikopiyao. Sha unu mdji mtukufu halisi, na ninyi mdo zidjuwa. Hama de heli zambwa pvanu, eka ngapvo ndrongoo zabadiliha, wao nda asira hadja leo. Sho mdji unu ngona tarehi yahantsiwa, no waritrendeya, apvo nge namzingare ze tarehi izo, mtsizirentsi, ili omdji wa hatru ukontinue udo waliya harumwa entsi kamili, ne mahalani yontsi pia, insha Allah. Monsieur le maire, nganyina jukumu inu ya utangaza ze ndrongoo zinu, wandru waone ze ndrongoo zidjiri zinu, no wana wanu izo wafanyao, wo msaada wa djana wo juzi, warudi wa djana na wasaya tsena, hata haina projet ilo hunu mdjini, iwaswili wo pvahanu ya ladhimu, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. محمد مصطفى الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. خير ما بين. آمين، آمين، آمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا. آمين. قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين. اللهم يا أول الأولين. آمين. ويا آخر الآخرين. آمين. ويا ذا القوة المتين. آمين. وراحم المساكين. آمين. ارحم لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خلق سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين، فرج على المسلمين، فرج على المسلمين. Samihi, ripvare pvamana wa watsimbi rimnike siku za haukwezi. Wandru wa mwana, ama ale mana ya ma. Yo mafiti, yo watukufu mdunga we matangazo. Ngapvo watsimbi wanikiwao ze dhwamana zahao, rangu ze gawo moteri, haini. mwonesani ukaya wakati lanu wayo ngari tihundrao kunwa hari djao, kunwa hari yao. Ala, ngari onesao nyi hamba. Shinu nde shila shombo. Shinu nde shila shombo. Ikao eshombo isho shihulwa usiku wa djana hona leo. Emroyi hahulwa, emroyi hahulwa, yadje ado towe madjaya. Oh, mama hatru, assalamu alaikum. Oh, furaha hindri ni wayihala usiku wa leo inu? Oh. Ngami hama ngami Mbongoni. Naam. Ngami hama ngami Mbongoni mi SBS. E gari hali sina ndo vikwezi? SBS HMS. Ehe, ngao hama ngao bebe SBS H MS. Marhaba. Sababu akari Singani hambunga mbwani sambwa bungu. La, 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 la. Uhala furaha usiku wa leo inu hau? Wana zidede za ndogo wafanya. Ngamdjo wahimilia. Hata wankale gari mimi SBS ndo libali. Wewe. Furaha na raha. Apvo nge marhaba wadzadze. Ha? Ridjibiwa. Kudjibiwa. Tsena ridjibiwa ndo ngamdjo ufanya zindji na zindji na zindji. Insha Allah. Yapvo watukufu wandzani, mwishiya SBF. Tau. Mwoneso ukaya nge hama Mboni. Haukaya leo association ya Singani yonesa le tungu lahao hosoni mwa zo juhudi ikao hala yapvo nyoruka nganyi pvondze, ngarilindao devis, ani ngwadjo udja wafanye e bilan, e mapesa ikao ndao wo wayahundra pia, zo ndizo waronesa, ukaya, mana mimi pvangu tsiwaonesa uka nge biliu, mronese ye bilan, ye mhundru ralinga, isho mahundra wakubali, haukaya mimi mi hwandza gestion, wafanya ze ntsapvo zila, wafanya wo msaada, nyi wandru mlo manga. Pia, walo pvanu wafanya, sha mimi usiku wa leo inu, tsene tsiwauzisa, watukufu wandzani ukaya, e bilan, ngarandzo e bilan, wakubali wamba ngwao tayari, wakubali wamba ngwao tayari, ngwadjo hudja ne bilan yahe mapesa wayahundra, usiku wafanya ye twarabu yahao, wadje wafanye, wambiye wa Komori no wananyao, Maislamu wa Singani, watso Maislamu wa Singani, mazimedji, waume, washe, wasaidia association zinu, ngwadjo huonesa le pumba la mapesa walihundra. Mimi ngamwambo kaya, yo estimation, ngamfanyo estimation ka wawaswili dans les 10 000 euros, 5 millions, ngamwambo. J'espère que dans les 10 000 euros, haukaya, e mapesa hata pvaha ngao djuma hudja. Mapesa ngao djuma hudja, djaye remetewa e madhwamana. Apvo, ngamdjwani ukaya, e mawasiliano yasa, yahisa, ngayendao na uhisa, ngamuamini ka nyi wandru mlo pvondze, ni umwambiani ka ko zidjo hudja, zidjo uka sirini, ko zidjo utsatsaya, sodjo ka dhwahiri, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao, hunu Singani. Harumwa ze vacances rilo nizo. Ngamomba Mwenyezi Mungu eka riroha, redjeo makazini, haurifu, haungasiwa wade, make relève yahe communication inu. Apvo nge yapvo, wakati wasaya, wailalika, masala. Furaha na raha.